karugetanda ayo moro karugetanda bana mbare njara ayo moro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura maje kuya mandege uzito somya bamura maje kuya mandege. Mwancho murigereria karibu sana asensemo ya gatatu yo murobiro iganda kiroto kurigereria naki abarai bali bachore bagukora emirimo na aiga ase studio nigonde no mugeni oyo turachiko sanganere naki tubonete ko rotota emirobiro osi amagendero ali abarai bali asichi abisi bagucha abaikirania na boigo ekero ya tokire buna kiro kinde amamochonale naki ayebuno mwananchi ori bwagetekura obonete kwimukia irio kiriago asencherere ya maskane na boigo irio konyora obukoreri burubya kro asi abarai bonsi asi chinga kichiga boncho murige nigongo mwarigane korene ngo konyoria kenda usangana into chinsamo cha Facebook na YouTube muna Getembe TV na boigo nabo okolika usange kirengere gochabo gocha asinambe yore 0726 44 73 67 kumashimiwa. Yes. Wakire we. Ndo tingali tukeri jumu kro ore no boto ere ruobonge. Yes. Nje mbia mono moralia. So kungaligania se station ite ya Getembe TV. Ya bantu baito banjete bakurigereria. Chinse chito cha Kenya ni siku ya Kenya. Yes. Maria tanguru umashimiwa Joseph Omoge. Umonjalinde. Nkuru Bonchari constituency bugia ku ward. Na nkuru kenyerewe kuru kunyauno. Kabere na aligeti chukura chiarete cha 2022. Lakini ile nyasaga anja tinabwa. Oyoro nyasaga anja akabwa gateba mambimbu kibia. Ona ndemono na acha tukwanire mangana abere ale se constituency yito ya Bonchari. Na manganari county maybe nensi ito ya Kenya na siasa gotara na igoroche pasi atinda sometu. Yes. Ito ya Kenya bune chiko chibasa go chiko cha county ne constituency maybe ne chibasa nchiri cha chira constituency cha matukamagega bune cha korire meremo bune chiki cha bagiru elinde n'abantu baito bamanyenga services cha bombi ya chira se community cha bone constituency cha bia bana. Karibu sana nekero tukurigira bono ekira sekreto twabere tutwara abarai asibirugo lakini yatokanga kirokene nabo okonyoranga ebintu mbiragenda buya nabo buna omumenye bwechinse mogeto okurigira kwaranga maene omurayo twabegito mo MCO yoito osekirokene no mojumbo yoito bintu mbirababya njeraki yo approach engane yega njere ntangani yo approach engane saka bono no mo MCA okolire amagoso egente ketangani omwana inchi na robe getomo MC office no komoligia umuboli ngo mu MC pare kwarosia abana inchi bararamikire gusege tacheke kirebo. Yes. Ekerangire kuigwa sheria nero agotetebyanga netu anjerete ngaitwa abana inchi nabatago complain as chobisi kobwatia chigota abalendo mu MC oyo okorire ganaiga gusoma chumbo oyo okorire ganaiga inchumo tobwatisie ose aba auditor report ba eta county ose national government ose constituency waiche barigereria magani abana inchi bagukwana ose abo tobwate chinguri chokwana no anti corruption kolike report ya samagana toro charama be. Yes. Eye constitution ya mangana political parties na bintu binde abato kuri oyo through signatures send services maybe aya abero ekenda bora jwari chibasha CDF chabagiru cyakire kitete cyokore bintu gete ase school twakatebira bora tutabenga abase yakire etakira korosi erap for instance. Yes. Rimokre twachenje chibasa cyerap omochumbo urure chibasa kirosi erap chiachire for example bula for instance into what school yeto ya Musando uya duali sibeti chibesa go choro chiagwenta korosi lab karija wenta korosi lab chibesa chi chiaruro eko ba wadre contractor ya rosi classroom abana inche bakobori into tomate ne lab ya korosi classroom go chiarosi na kieko nyarekana netumie exactly 4 million. Yes. Tumajete tuarabira semangana ya siasa. Mondo tayora wini atenda
era cost exactly 4 million chiri chiroro because the what some taxes na bintu binde chikwenda asa serikali na VAT bintu bine gitoko boli togotabarira gatwende no bisi mu principal totabigu gatwango atende nguno ya gwineti EPQ ya enga yere ingena kya korosia sekege mba bibo bwate obusibole bwokuboli singincho tali bantu bonsi barayimuke batanga twende tuboli omurai gete tarakora iganaiga mushimu wetu taratwikirani ayega one again donkere school twana public schools kerere public school yere ya community uyo wato muibuli aroro so riyo wata umwana osomororo so yo tabwati because ya environment ya school yere ya surroundings ekere to igule bintu bya berobe abayibuli nyane na bako tabanga tige police berangiria bond esa kaba police betri korangiri bond abara imbara opinion shapers opinion leaders maybe abana siasa isipokuwa abana siasa baita abange ebagukira baga ni bintu bya sarika kare bya sarike bacha gutumya un excuse bacha kuligiri chikuranga nyare bosalire lakini lenda sabara ibande bo bwatomo bo kwanye kanyorugu nanjo bwoge tingwacha kuligiri linda rengege nteke ya sarikire no tebya abantu babintu ngatigango twarete bomanyo bo maende njeni nganchire oso aya no naye nabo komenye tokoro chingege nteke ntwa tu chibasa chingana ngenteke abana inchi bararamikire bari barabo njitigandeme elinde nintage tocha kusabwa abakenya kusaba gya kumubambi ntoko chimotwe elinde no anyakara no for example tuchi kwa president yitu tokanyererete achikonyo bara services chiayenga komwe community bintu mbisibiri wonde toko sibe bintu korwe ground otira nekiro gukwaniranga abantu abarai babwato moyo bugokonya osomoyo bugwanchokuya marangi buno gwakiteba okonyaranga abarai bande bagotenena ensemo baga ni bintu byasareka bacha gutumia amangana yuso kugwa kumurayonde una ground kyo waka siasa inchira kiora nyale abarai abaga inchira kibara nyale gutwara ebirengererie biya gochase abamenyi bafacha walete ono njitiga nkwandire kesi ya kendengete muranja buyakumu ose constituency yane ya Bonchari bono CDF njacha chibesa chigachi chichi parcel abana baitu Bonchari barakora ku parcel for example bono muchumbe Kitutu Central Anthony Kiwagendi Kitutu chache South sorry yes akaimoko aire parcel abana bose bari ba applied ni palingi ndutore Bonchari kwanyore parcel nire interns ate abaire university abana funzi ba second school mbairi na barabanga toko boli wate unga yachi base chiache techinke tukaba na bakego kwe boli nga wae ekereke ganja kirigite kanene gikobaga chibesa Bonchari era kwa guchinke bono tuachire kuganyege nteka for time bantu bari kuburi wono nje nacha nate basinge nje station ide yagatembe ngo takire bwa bintu baka mashinani egento muneke na kwandire nabe yagwandire tutware konyore nchera nkurira abarai baito bari bakori gichukura nabo bwatomo yego konya abantu baiche kare gento muneke sirimbi yabwire age tuyigure nga oriyo kindira sigete oriro tarachiboka tuimoka twagendo tutiga gotebanga ni chukura togocha kurigi chioka togotiga ibintu bigosarika na kyo mwananchi gose abaraya babake bose bataraswase birugo bakonyora wa access konyora ujumbe yiga na kibintu bigendereta na mono gukora no nyechi comparison gocha se unabona totebe constituency ende kusikwaligire wate county ya Kisii ya Nyamira tofauti neraro abana nchimbare batari konyora information yega bari bakonyora chira kibako yenyora na ndina kikiro umuntu arabe kumanya magendero ki agenderete ase ekerogo getekyo burai one bune county segenjo ntwe turangene town karege ntuya tangasiru turi privilege gatembe TV tungo bwatere krase takoto guchibesa cha tangasiru cha CDF cha sokire chibesa kare cha sokire ose chitenda cha sokire atende ya tangaso kare ya tangasiru abantu batuga chimotende bantu batenda kwaje bara maybe abantu bari barenge maybe close na barabo abantu bandi bari barenge babwate qualification bagwanda kwayo lakini mbakwayo kwanyora information yetu yanyora twatebya abantu baitu bono umuntu atebanga yaya kakinje tingo nyara aye buno murai nayo right ikire mangana ya mutu gaguchaka tukubwatisi sino bono twatebe tenga igoro twatete ko gende school
tukanyora nga yayo principal yo nebwata amatanga ande kweresa abaiburi twabwatenga peaceful demonstration yo kogenda school tukobori abwata amatanga tare kunyara kwa school irinde nonye ne allegation yiyo gokoru nchoma nyene nachire bakona aligere nasabire ibintu na kitu ango gento gete ekare to sabe ibintu bunyebyo twanyora nga urabono chibese chia chitororo chibese chabiri chikona kurwanirwe sei sababu na ateberego ekare ngurura bugya ku ward uyabwe gento buna surrounding ward erbo mulenda rero bo mulenda kwanya ro muchumba ororo ekare chibese mune gichabagiru MCA MCA I'm sorry MCA ngo chano muchumbe ward yeri akuru ango chire ne pa chibese chiabakare chiabagiru maybe for example chiri kuba boyikwali kwanya ro chikuru cha sobo chibese chibira cha so account yabo immediately cha kolega asibwango chagenda ugya ku ward ngo kwandira kosebo mulenda because nsene pali chibese chiacha nande bitira byacha akabantu bacha kurwana ne committee yo kurwana tamomo de chibese chiko na kurwaniru financial yego eka chiasiekero chiko kora magenda ora muna bono bugyakumu chiskuru cha bugyakumu sublocation ya senkoru echire isato emini okonyore chikoreta no nya 3 ebwate 3 ono gokwebori ninki chiskuru echikwanya chibese cha chiro kokobori muchumba nere patron because muchumba is like my father yarango titate gentute kyabere tata iti gufuatiria egento burege bono twafuatirire motani 6 months togota ikora na ekero umogotema kurigereria timu yae umete kero kene ntoko batu kurigereria barai mono mbagwate timu gusa abantu bari mo bwana to kurarigereria abatangani bari bagotomwa gusa chibese chiga ekero mo ikirase chiskuru cha abantu kuro cha se chiskuru echi watebanga ngoso achirase chiskuru kwa nare chikurwanero no chibese ngoso achire formally mwete ase siasa chibese nabo bagotangaza twatumire 4.9 chiaso school etimu yae obisi n'abantu bande bachi schoolwa bacha ko compromise system kabata compromise system bose singa seti gose mwa aso gutangaza mwatangaza runga nyamukenye njanyo arabese gitu sekaro chibase chekare chiacha chiko chaka kolegasi bayiboli mbali korangiriwo ate bigunga bono batibona magoso gose na sabutenerwa chiskuru echi yes kwandi mate chiskuru emme charo na principle kwa mate birangiria bayiboli bali korangiri ekari chibese chiko chaka gutumeka bali gotebigunga bono chibese chia koririki chiri twanyora twachakire guchitumeke to gutumeka iga na ndeto tumekeiga elinde abebori batabanye egento kuri twanyora tana kieke epasa ri abana baito chibese byo kuri CD abona chichi kandi bwasi okumboyo ase koru committee ya school committee ya school na beya akare committee ya field next step ga yokanda CDF kwanda CDF kwa bate chibese chire se itonjire gokora gasi bisenjera chigo kora gokora bo ingike kora injungo mufola bagoja kwanja abantu babire genteka akare bako genteka mo rumwana inchi okomiyo yo oromanyene surrounding ya school eyo n'abantu bande kware bona yagara munanje bose abantu bande bali baramwe batabana ki ebinde ebimbiri bya kaki tware gwanja tobeke ebinde ebibya Mheshimiwa tukuragenda mutima komo keyo eri nitoirana kogendera Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Gusie Bono na mukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje kaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Temba Television Network ayene amateo kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kia Momogusie.
ine nkuri gyole enyumba yekirero iyo urakorere ubunchiriri bwawo imiya kengo echiro iyo gotoka bomba burabo asubunge yebo machoge burabo enyumba ye nengia asubunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubonde obonge kolingana nokogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka rwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neyao minyoka. Gotera chinko chinkureta elioki waitire ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boyko byaitire ne chingake bono Alpha Rise Brackets na lyuri chiburiyawo ase okorosia endagera na boyko gwata asibigori byonsi ni cyamate cyonsi Alpha Rise namakara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatiriuki no nyenerika agutumeka amakemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kabemberi nigo liriaye neliya amakara ega nigo agokiania kuna chukwimete yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokiania gokonyora kundwari ya kansa Alpha Rise Brackets na bogutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu cyubusungu na bogutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rise Brackets naye twanchete. Eduka ya Womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi minenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono babata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chire cyamache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iri yagatigati wekari guri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabuno raganye bwochoganire erangiriga aseduke ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale yawe watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yawo use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke ya Uhuru Superstores yero toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo musongo iyo range neduka ya Safaricom nigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene ringi ya Credit Bank asamange bakire simbetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara kuzito somya bamura baje kuya mandege kuzito somya bamura baje kuya
Karibu sana mwanjo murigerea nande ngusabo kwa vira semutimo ko yo gafla lakini rende nabo tokogenderea koroiga kirotoronero mweshimiwa Oboge togendete kurigerea naki abarai bakobekwa asira tirigoro ane muno ikira yarorekane buna mbari gukora emirimo korengana buna abarite shira mweshimiwa ikira asekero twapire tugutwara nande abantu ose abarai unabona onto bataba MC murayo ndo bwensi kwegwa akiro kenda magendero ni gakwengera asichinse muchiri bakurwa engane yega ngwikaliriria mangana yega yo kore mirimo ase urucherero konyora nga mirimo useme amagenderero aguchikira niwo ucha asichinse muchiri akurwa yes on endekyo kalinga ni gusiyo kasito bojari imbere kerase ya biabere kerase unabona ngetikana abatayabanga example kali sengori ndiri ukwana ichinse amachinde kali ngora kwani barabo saba chume mebi bacho ari saidie nyingi ebinde bingena ona bari mekara bakolikwa osakara baskari bakolikwa bikwengera omono mebi no muntu ochori no no MCA gosekende abantu bari angenere abakonyora kitenda nabakora kibintu binebyo but bono bunanche so yone oyoro current tindara binde bire mube mono of course na makosa na rota ikobara nere mwanya bantu but bono sama ngana yo bokenyuma no erigwa to bokenyumba bono kwanya ro muntu kwa mubori ngaya na igure bagitendira sigete nakingo konyaka agote yagete kitimaiti mandu kwanya ro muntu mu apply te komegasi ate baya gakimushimu itonombiya nankonyete kwe bodire ndi kyatara go konyara kwanya go konyeta nanyari baga kirogo kobeka tuwata mangana regional balance waya tutari ku balance ibintu nabarai yagarari ibinde iri abere sito ujya ku board abandi bakwirana bebo ya singejo umuchumbe ito kuru umuchumbe ito Charles Nyanza ruetoro ya bere twatigiri ise common bono nakitogo para aya kwanza orige ndubuna njige sungo tomante kwa mangana siasa ene tabengande siasa umuchumbe ngorwa ndosiki njige ndokara ngobori umuchumbe ito neki asingejo ya amangana ya saidi ito tokurgo yakum ebiriro bya rura ona ekarare program lero yakume program lero chisukuru chisi ikere bono mambichi broga abana baito bangaine ko chaka bare kurikanga musando resort ya siekiro abana baroro saye baraba manje county education director atakire abantu baya bafisi chisukuru cya buya kumsa location chisukuru sato buya kum ekarane na musando lakini ngakirite ngarabunega yogo tarira chisukuru tali dokosene constituency avonchali yoka ikagira tokorigereria gusi chi constituency njire chisukuru cha nyare ko bachiko sigobia lakini kwanyora ngoro chiroro igaro ko genda kubwatikana kiro kende buno manyete abarayigete bose buno kunyara gwikere nibo ekyo ekere bono sabana siasa abange gento que na changanyora abantu bari bacu university ya sabana siasa pero university ya sabana siasa ita na ban presidential ya banu mukabana omuntu imoka e contract ya korosino ne para ose school na wode class ke to ko na tete la ya bere class ase jo muntu ne university ora se campaign yaye wono muntu na mwe tenda ko ta usiku mo question ya ko boli na ki ekibra wono smart ga baba mota gosigo question yote gosigo questioninga ese jinja na karo setie tuki tipo ko to ko bori swali kom lakini asenge jo kwanya ro muchumbo yo abanda baba musupport tie campaign wanu yora nata usaba iri bayi ono kira magendro asarika aya ando by influence agenda sobo ikiagera no bwate getari oro ono abanda abandi batabwate getari na bwa abangi sina ikichukoro cyage tubonze select 30000 kari cyage tutati muchumba kaira 13000 abantu bakuge barabangi gosa abantu batari kokonyeke barabangi nabandi bari batanyare gutwara opportunity bire na atware babwate oborori maybe obonge gwetana no bwana lakini bakonyara gota senge jurisdiction na roro abantu bande bari kiri cyopinga waye muchi ko buri amagana yo musando abandi batego kubwato bari na gutigana nayo kero kendo koro kuskare kurwase constituency yawo ntubwate aiga kuroigase gusi abaraya abangi babere bakorrakana bakwingeria magendera se chinse mogete naki ingo ikaliriri abaraya kurwase gusi baranyare gwitabanga onye nabantu baito tokonya abantu aba ase omoyo ori bugwanja tutari kwengereria gusi tutari gwanchereria yes ono samagenda ndero for example constituency kichana one county o national government kwanya barabuna bono side nere chubiri nda choreta bachumbe babo kuru sorry
UDA na chota bachumbe babo kurugusi ekere chore ta bachumbe babo kurugusi bono kwanya rona bonde kereme change yago koruye yanga tiri nuwa mama street nini bintu bidebyo kwanya re abantu abe bakubayira sobo bari ko bayimo kiba bare tamna sito bonjari for example ose babayire bogetutu asomo chumbe ningi batari gochera bonjari batari gocha esa ba kwanya ra abantu era ine babugate mo kubwa abo igora eito mugaba no somo president eba goteba tokorere sito bamba bateka twakore buna bagusi amba bokwanya ndo bunekyo bachire bugira ngo bakorere bamanyirwa bagusi bonse bakorere bari batarakorera kwanya ora ntubwate para for example yito ekoriti bayanda baka nyagesa yanda baka kyabusu yanda guchi ingochi nyangiti gochiari epari ya bebere tujibasa chirano etakira gokora ki erosio kwanya rumura iyo ndo tene ndotabire ngabona singenjo Mr President ndanga naye ebintu binde mbere bitakire ote note base minyanga epare nere na uro muntu gete ngabeka segete iwe tari biya no ni ndra batoko arangare twate abanga epare yare korosiwa ekonya abana inchi babonjari na itunguru tore tax tesema sina abandi bakora ki bakuru aya egendo kende kwanya oranga akere ma bitoka yo borayo yes oyonde na chabe nere gendere ko ebindi bikoma mpaka gose pa chance nyorenga era esa ward gete usana for example inside ward yali ana situ abachumbe baruro abanga byake menga bagambiro nanda nyona bawuchira ko gamba iko banda abantu abandi bara bakumya senje bachumbe bakakuruso twagania abantu baito toigiche tokora on the public participation bamajenga amagendero tadirazima wakiro mondekura amagendero ne light ekara beseri ya chiriti gakoru equally ekara akori equally tokora bintu bune bakwengeria side yao tigabara itosoke tukura ekara togosoka tugukura turua maandamano turu lichiko buna dire pora twaka mundu tokora kende eri ndona barayana libara hawe bakonya abantu baito bakora ibintu bire equally na transparent bate abachibe twabagete twasoke 100 billion twabagire 40 asegete twabagire asegete ojiba kora ni kwa yari na 1% lichasoka kwanya lichukuru chire side yaye ichinyora chibe chinyingo ku skuru chitagi na nekiro ogotebanga emirimo yiga inyare gokorwa asinchira okay watabire umoyo na bugo chabuna murayo ndi bwensi bato gwanchukuya na bago ago hesokia anyare gokonya abamenyi bari bamubekire sekirogo usetoke ngane bato bekire sekirogo eke lakini no bwate opportunity yo gosava abantu lakini nande koma konyoranga bado abarayi abaiga abago chibaro chi complain ekero bare ase bataraso ebirogo nabo bagukwana biya lakini bawe kagari temetinki bago chibakunigu rero mete kwigunga chitoke ninchiro obusimboro umuntu tokomanya nkia kwanda ukunigu umuntu change completely ase narabiro naratwarire yani opportunity yo kabara yabanga egende go jikyaba kwanja bara umuchumba chorwa usomo MC chorwa umuchumbo mugabana we makomotebi anya tiri kubwati njiragete yane bunatagete ose buna bintu bitakere county everland kendo gete tingo bakorera omwe MC uji gopima gosomo chumba hata yanye president ya dere 20 billion tindi gweti ebintu biratanga na abandi bago chikogwa se corruption ne to kwana esa ko baga ko karama bije yo mukubwa yago se ito president na bara baga ko audited kibesa muno tumekire bo banyo roko ga kubwa to ka ko ibintu bidebi yagera bawo boa asinge barire ibintu byabanda inchi babu ati suti yo mukubwa ito rabi president go se gavana lakini esa ko bakoro umuntu le very clean uteta banda inchi kintu kiabo ngesarika anya mwe chibesa ko account for example 3 million kere ward yes 3 million ichemwe gwikori tebanja abantu bane tikabaye lakini wesa ko banga nogo sete oyo 3 million na to ramika mbe tubasa chinde ko county ba ko ndu mate binto karete ko na tole ko tebya bana inchi bawo bo bo asinge jogose igenge to ko teba aba bari birogo baba bayene atume ko meshahara yabo na ande bari ki stakeholders yabasali bande ne aba ubuye tekura usa for example njoke buna gwetura abantu bande arangiria abantu abandi aikaranse na barabu aba MCT se baburi kimwa tete ko rabanjari usaba abantu abaito arete birengeri ebimu tusabwa abantu baito for 5 years election igego cyabandara bakorera ngo mu track record yae igo nabo okotebanga kiro kinde bate mago ko work na opposition yes opposition immediately like minded abakonyoranga tuharete bichibesa chiachire bugia kumwona
na kwa nitaikaranse nabagia kumuoni bare stakeholders baboringa ingi kere emergency togokora because ya serikali ekogenda ndegento kirimu request ya proof lakini abana injira bogocha abana inji mokore change of use mate abone gete kasi nginjo chicho agure muina kitambo to turike proposed tikatora rusi pesa gete toro siecho ya tigere to chakira finance ya next gegocha na ari toge ndregete abantu bakora ngeke no murayi oyo na isaire na ndo tebekirwe lakini cyo rusi pesa eji ugore ndagera abageni bari totebeti baibori okorege onyo je base chair of course jitumegete njererengia lakini kwa akorete public participation ya sabantu baibori bari bamanyeti usabantu beri bamanyeti ingike kubwati abantu bate kwa bero mubi otari umubi ingendo toko bura bono for example una some a constituency why mukubwata liko kora egendo kekuruga rotation chi ward reach application ase chibasa chia ya uri chibo kora magenda ngote mamuri ko mo kuburi igoro yengane yiga ya rotation ngobori ware kara borigwe onge agoteba nga tinko bachi besa nandi babangire okomete abanda abakubanga barorekane batabwati ubwasi uko ngakitogo konjeka nduguchiguita bantu ndubanjari tiri guita bantu ndurigo ndukubaita ndukorita magenda ngakitogo kora yasinya bono jateba nga boni tutarakorekia noko chaka kuelimisha abantu through media through social media na kogenda chikanisa ni chibarasa abagambi baitu batebi kuga bone amangana magendero abantu baitu tigabarangirwe barasa bakoreki basembigo ekere basembigo erinde bamanye chibesa bonjari na bono na tobori obisiaro chifainanso ye chitietire chibesa reka bonjari anyorire mpaka boni tutarachake yenyi kwanyori chiamakega nabo bange batenga bedding bills incharengo na ndi nyori chiasirire chonzi bantu bose batarakonje ko na nekire tugukwanira baraya baiga kero kende nkorororo obwa matembore obuya egati ase urugongo rwa Gusii generally obwa matembore obuya egati aba MCA na boigo abajumbe bono bunanje bonjari goteba no ase manyete na Gusii ekero kurigire kyagera no manyete abajumbe no manyete egati yes yani in general bari gotwara relationship ngiye sababu na ningi okonyora bakubune kyagera onye no mo MCA na bante gukorera abantu bari bamukorete emirimo ntubwata abajumbe mo MCA no ako wakense omujumbe lakini okonyora ngambali impanya taririsi okonyora bakoigwana egende bakubuneka mo kwanyora maite ebintu bire gwakora na chitoke kwanyora bone paragetenere muchumba korose ekero muchumba korose ward gete ward yesine yo MCA pare kwanyora gose kali gose ya 20 million ona ye atakeri gose bagotaka muchumba uri rangirio mo MCA mate pare korose ndibu chibesera bibi gose million 10 gose 5 nanga kwandi no ndibere gose ya aina boni yani kwanyora muchumba ekera akora magendere ward yo muntu oyo ari ko uniform mu MCA MCA gwira na tabanga kyago chakore gasi bona atari gontebi MCA oyo ndara kwanyora ndara kara ko ri bia atari ko ruburu timu ya mweshimiwa kwanyora baro chi timu bere kara baro chi timu bere oyo chako kumyokera ini haya oyo myoke haya kwanyora oyo atebura bono MCA ndara ko mate bia mono chiro bochumbe otigere ko ri kyo MCA nya sa ngwajari ngambe ekere tureiko kwanyora no bochumba mbete gakorangirio gakumanya mono na chache mambia tete kuburi bochumba oranga bono ni chango cha kurwani next bono ngumo beke distance ituko ndi twane ko ngapa chumbe barangere ni aba MCA bawe wodi ngima aho kwande gore amakenda ndimo ryo ke problem ya bete insecurity ibintu gete bya gete korre kana aba iba ngakore kana sune kawo nariba umeranete bakakwana ekara bakwana kurira kimagana magendera gokonya abantu baitunga chibasana abaire kuru ese chigo cha wodi chino bintu na tete birako kwanya abantu abade tikuwa kutugeta kero modade de koragera kifya na sense moyo bwasyoku mbantu kibabonete koba abasyoku nkuru mwananchi uri wake kuro kusena baraya baiga bachorire buka kyagera ubwasyoku obuiga kagirite ngabo abaire nenganene okonyora nga ebintu bigokora buna no mosunte yeirera amagendera anyara ko bagakora terekero asekero ubwasyoku bako buna bono I praise Mr. Matiang Fred inga kyarenge education are go tabeka wa school obori Mr. Principal se Mr. Principal ene school weta kwa bako se ni hotel se roji bono ingiota bwati ingo tarakora obwasi uri bogo chakranje no mwana inji nena no mwana na de school cooperative kirigita keire omwarimu oyo le school capitation iri akanyora nera bo mwasi ukaragiria bayuri atebenga this time twanyora tachibeshika rekura sega bagati bono tiko seri bana baino
usibache bamente CDF yatwiri chibese akari binde byose bigo chamesa twatebe gutwamanyana ki eskuru yito use koros twarenge polytechnic yito gaiga chibesa twanyorere kuru orango shichikanega wone chigo cy'abantu ababakira kare bakirire abana inchi bagochaka kuria rais banyore abire too late ekare abire too late nabachikobori one system ere bwana mus serikali na vera compromise sije bagwata chibesa bagwata power because Kenya saige ndiko tarane chibesa ekare chibesa ichi atarire cya compromise abantu gwate gabe buri barangirwe miti gwate miti giki mugo chimutaje kwakana umuntu orangiru agusiringi 500 mwina gosichiri bubere atana ni yose nana kwakana okay utiga kogenda uchikokore ndo komokonya yokonya na abana bamambi nase mwananchi uri gwakekura botambe inkige kogeranga semyaka menge bono abantu niko bagendete koreranga abaraya babe bagoswabisi ndireri ka omo Kenya gose omumenyi nonyo bwe county ya Kisii ya Nyamira umukusi araikaranse akekura achoro murayori kero kendo bwanete kero tugutikana mangana influence nebintu binde buna chisera na amasiayo je ndoro atebe muraria ndimura seriswalira umuikochira Kenya boniga last election inkwarenge Kenya na ndi usengwa forite magana chikore chagete abantu baje datanga tasaidia mwana inchi tasaidia huyu tasaidia dini abantu babere babate promises ichihota baikira babige chi promises iri bakwa nabe aseri bagosera ono mwana inchi ndiko kumuchanda temo na gosera mo engo gwakire kore tini kuri ingyo chako korera bona umuikochira mu batemire ntwangaire tuga bonige tuchi gotoro murai utari gotwakende turatoro murai bana inchi gonza gotebia bana inchi babito tirakurigerio egete kwagurero nigerigie gento kia mambi egende kwagurero egakomekyo gwa gwasarika umwana uchumbo goso mwana siasa goso president umanya akogorete kunekora lakini abatakwa etibesa nande ndobwata chibesa chiro chimono tutanga ni chibesa tuhige gotwara baraya baya sampati ya Kenya eba gotwara umuntu kuna bamoroje kwanya bara for instance buna bono sudi ochire sobo ogorira abantu chitinga ogorira abantu chipigipigi oromo chumbe abachumba abaito barabo chibesa cyabo gusaba sandi abagaibairete batagatokorera ibintu binene egendo kende twebori twatorire muna bono president president yateba ngokorera ndabantu baito Kenya gasi bose ugochwa kesa gutara kisembo gito gusiye karagocha ocha ochanga gose 5 million obagera gusaba tenga korostore Cancer center yate mpaka saa hii kinyorete na renge lonji mpaka saa hii tima itingi kagenda ya watu kire tu chibesa bateri changwa to 1 billion cha bako tangaza matangazo moja tangaza 1 billion chaji in paper wakwenda account kwanya maybe na bachiko bekurara mambi charu stoko nyara kobori question asenge join quote singa ki aidi go kobori turi borai twagania abantu baito ebijana abwate chikura aba bari batabwate chikura abwate chikura kwa wingi enga kigego ika tochoro umurai orioro chenga igabo gya kumuchoro bwoge na batabwate besa na batabwate kende lakini abaranyare kodwane na bagonkonya lakini chibesa njiri go chenji abantu chibesa urabona ga chibesa kwa tumanda oni ge taxi gwakana endagera ebintu binde ebintu bire boko na chwe binge chibesa chiri kwa turo chora ke sabu ne chwana ngero kona chibondiga sabu teri egasutero bora na koire liburero ngenda ngo bekire ge tuko kana 10,000 100,000 si bibilion nimekuumiza na ekero to umete ukwanira nga aba umugusie nari usacha kutwara marorari yo gochora umurai utari kurigereria ase estate yo murai yo boniga ose utari konyora ebintu bike kurasa umurai yo iga umete kinege ntu bate bigukurukare batereri gwe bintu binaki tari rasmu umurai acha basera amanya gochikuba umurai burubuya lakini bado bantu mbari ko ibo wate kwangire iri ntu kete madam ase nkorwa mheshimiwa Nyancha Karoshi Empowerment 2007 2008 akere empowerment ya Rosi ebwat Rosi ya machenga maya sana yararire bona barai bagoswa togorire ndagaki mbara biba bonte ko yetumeka abantu bagonte ko yetumeka ya gonte ko tumika ne constituency ngima area the funds ebintu biguru n'abantu baite bebundise nonyere charani nonyere maso ebintu binde gasi amaboko lakini yatigirwa singe chombo chumbo yakuru side gete
abantu aba bagete chikura bagakereti muntu ugambete egende ikiarare more than 20 years kiari ko iguru ebe no ne youth center abantu baito bacha wifi yachorro abantu ba apply green cards abantu barora chigasi opportunities jiro lakini ngendo bune giora atebi umuchumbe ngakiveka 10 million igaiga chikonya community tatageti kwanya warabondo gwatebanga urabona twateba maguru burayo kero kene no gutataka ko baraya baiga gosoko nyoranga ebakumigeka ikiagero mete igikuru tutarabika turi chinza chinna beko bako kwa understand bana mumaete kenya yabondi gesi ikire kende gyosi utakoko sana online kwara aba tokumanya chiba sire gacha chiri wonzari sito ire gacha baguru education chipare ire gacha kolire deke togo karasa ri minister kolas babu kya kuna wonzari tebana ki imagine sine karasa gete skuru nera segete tabwati no namba bati akintwara kwa nese njoga bonzari tutete musuku tige skuru yebe kwa mabati kuru account gete tutabenga chibe ipate tiro sepje skuru anjire ya koruga ndaiga ilinda yani ugendo geko njanda muna nje korana giko tete kuna kulike kiro ke Yesu karanje kenyore obora iburi obwao obora iburu wabana inchi bachira bataiga na nyori regente na kitogo gekora boka bebanga bakobanga ogenda ari asuko jiko represent wate ya chike community area ne basi no mutete korega igendo grari gitakere gokora kwanza isa ko ona bono mwishimi wakoroserie para kuchega asibia okonyire ara cio skuru abana baito basombe bia wakonyekire kwarari ninja kwa bese yo ko yunda Friday nyo gukari gusiba gintu kirie keroro gose gukande korosi gwe bia ebese yuri gose bia taro ya ari lakini koroserie aso gutare gikoro tikyawo getari kwa rumwa ko mugima ko bawi aya abana baito kwanya ole masingira bagosomba ci skuru kuosa kwe bori gabono seito bugyaku ose bonjari eto gitu tatware tino anye national school bonjari gitu tatware tino anye provincial school igi yako gare binde bitari koba asigi gitari go chabo tebe kama somo mutu akaro muntu ba chikutoka ronde tebe kwa masomo kwanya bara abanda be bakumuswa bate ukaratika karo kwa ukaratika kwa gwe token wate kwanza nika watu mwana gosomo wona munanze abana bane baisire gukora university anga bose baisire gukora school egende kare guru wandari mwana ndetaje gosoma abana amba bayimambi ebichane konyora bire basingira maya environment yegi erinde mambi kibogo kiraro togo tigegende ke school ibona muna bone igamsuri otuse abane barere sandre secondary school abana kare barere sandre abana ngocho kora bari grade 9 aburenjere toroche serikali tekabwati besa buyayo yasombire budget ene abana kare school tari abana kare school for example musando eriteini abana bari baye ororo yariteini abana abone school yebwate mini ya 2 kakikuji kwanje umwana abere school yebwate mini ya 2 of course na as the school kugwa kero kende kwanyoranga eminigerese navarai kose nkorwa se school kose nkorwa se community mbando kibare responsible asoko yere school kora mu abantu batatu ikatege tangani gote abega umwarimu oyore kisi school osore kereri isire cyo muskari college bachite college yabo akasomege ndekam akara basomege ndekam wahe school ikine chiko abayibuli baito akorangeru maybe a meeting bari go to school bari gufuatia abana babo bakorera amatemo bakorereki egento kende gya kabere kwanyoranga community tete ndikomanyanga ki school inga kyakuru mwako ngikagendere bono twama gocha intu na barai abatochorire ase ngenere gasithio komonitare kinya gitari nera abantu bagochio school nero amachamba yanaro ekere tororo buna barai tochorira abara bachumbe na ba MCA tobori ngaki school ngekogere ko torangeri chi meeting kare twarangiria tutebia abantu nga tuja matangazo muna tenga aki school ito ya musando tuteta abantu school ito yekerugo ogyakumu ya muru elinda beboli bache baere suningi akonyoranga none abarimu bariko ba motivated bia tabatenga aki tokonyera abana elinde school chito ndora kwera abana ari muna bona abana baito basoga tisiko ya bonjari banyori tipasa rino ndoyo pasa rituwe tibonjari soke school ere isiko ya bonjari ama 100% nabo korangerie timu obise divendiga aigo tu office bakateba ebayata abana bari school ya bonjari bo kabanjari bari babanjari bo onyenje mugoge mbege to mwana school Nairobi pasa rituwe tiende Nairobi iko bon to bekora ubara ibunobo
ngakituko chigokonyeka ekere togoteba ng'abana bari isiko ya constituency mbaye gwe parcel Yes. problem ninki tware gocha tare gochere ase ngaya inanyorete chibea chinge sababu yerere nkaba bari bo chiskuru chabo nchari ukagera titari ng'a etimu yenere bono ibwate omonto ng'a ekero obwate omonto omanyete nabo bagokonya koallocate chibesa chiga ocha sabarukiwa one ekero muri CDF etimu ya CDF nero ye parcel eko mnabone kare nagenda ororo asimbataisi ni manager agande ebintu twalistiti abantu bonsi pi abana bonsi baye kuchibesa Yes. lakini ekare chibesa chiachigocha ntoma tine kichibesa chiachete ora tari konyara konte guchimbe tokaratira turaba babonjari boka ngabolire ekare mwa babonjari mwagete esabu mukamanya bari skuli cyabonjari mbarenga nabora nyora abana basomye skuli yabonjari bari banjari warari bebi barute siko bagacha abanjari barura bakire isiko ngakibaro gaho konyeka abayiboli babonjari mbonjari bamenyete bagwaka chikura kara bagwaka chikura bonjari abana babo isiko bagosoma banyore tipaseli igo bari kuyirana nanga ndu serikali yeteri kotokonya ono nabo eko bagong'o lakini rinde sing'ana yo ngotakere yarigerirwa korwa chinsemo chionsi especially korwa kwarigereria timu yonsi engima na ekero tugutigana nayo gose twarige buna bono empowerment programs timanyete ng'aye gose ase constituency eno mwatarero asama ngane empowerment chiga chia national yes kazi kwa vijana nini constituency yetu ebintu bune bi one asenche egende na kigunga elink nero akere elink nero mungene nare risabu senyaro kingi yabunaye utabwate none simi ya WhatsApp sengenje yuchumi erembe usabwate simi ya kuri patara yakana tanyora link yeyo abantu baito nabone genderega tanga ki umu MCA bo muchumbe ebagwandirete bainlaite abantu baito bate kazi cyakire bata ba rose leaflets batangase abantu batenga genda sigete mu apply ndubira bugyakumu engote abantu yes injego tabano akire se chizamo chinde cha gusina ara abantu ba apply bane bachire saiba ba apply ba kolina ba kolira ati ndubo njari gose bugya kumwe wodi to taratari e committee yego tutarira mnabone committee tebe ere ground chi committee koro simuro service ya constituency ego tara magana magendro nana kora magendro agutaru sito bugya kumwe era mnabone crisis yekera abe gose bia beire aselango shire no bago tabate abangaki mwasto ko muntu kwanyora umuchumba agoza weekend kwanya abantu ne kanisa bakari ko Saturday umuchumba uriye karore wano kwanyora abantu bakari gusaba bayigunga ki umuchumba ache karore ngana magendera acha kora togenda kwa boli na ki umuntu agutara aseli tukolitali none liegasi bono na sensemo y'abajumba bayiga kero kende batari bale bakorokana ng'abago bamereria serikali ahe buno muntu origetie koba umurai kose watemire gutenera abantu ao ekero chaba jumba bakae kero ire iki gose bagosoka isiko gose ekero mwananchi bona babekire tenene ng'ato tebi ninki kegerete tukurigire buna constituency yega neyega ebintu biga bekiranire to tebi ninki utarekirane ya magendero uroche umurai na tenene gotebonga kero kende gose kwekirira so gotebonga umukubona tanganjerete ngabo goteba yaya sababu akara wachire parliament yes wasi assembly allocation yao nero irienke yes akara kwa bere transparent n'abantu bao ataye bichibesa nanyo ta allocation y'ichinga naiga asinge nyo relationship ngene president n'abono gukwana bachumba bagusi njamo organizing secretary ya Jubilee Jubilee I'm supporting Matiang'i abantu abange maybe batachitwe support Matiang'i ose bare morengo yonde muno yonde abemba egwa magendera yandi abantu bagocha bachangura bato ku understanding oyo tari na intwe lakini allocation yeria ire ta koli nu gasenge nchari muina aje tumeke biya asaba na inji nabako mochora lakini amacha ni aje tumeke bobe nande banyorenga muntu oyo tato tebe chibesa chitu tuwa tungi tuwa kolerete ana inji mbako mochora warari lakini allocation yeli kero kende chibesa chire kero chirache chi tutebe chire ngaine teri guchia tukanga chi constituency nchiro tubwate chinene urabona kero kuri yabo basi kwanyora nga kero kende etuke mujumbo yo iga tako imukia atu aende okonyora nge constituency yo abantu baroro batigaire magega tambe for example ekero ora compare constituency yo morayo tari meye serikali no yore meye serikali kwanyora ngo yo tari meye serikali bado ni gabato mu barori koro bwa abantu nanyora chibesa chiri chikuru ase akoyogwa chirenga ine nabande bado nchiko leta difference
mate ngukwirania ase endagera buya sana aya no moibori gwata abana kwarugire endagera abana barore mama abwata omotorero oyo omobosi obosi obo ndirigotama amanto rigotatomentere ase inye toborocheng no omokebe oyo amandetinga ntomate constituency yetu ya Bonchari terinene nenge bwasi nabo togosimbatesi naru none chiri gusatu gose ibere at least wakesa abantu chiri bubere n'abantu barenga banyora chibesa abantu gwakatore sabo Yes. kwanyora ngochore njere ndanga allocation yetu yawe turabake gose turabange ekare turabange tuira abantu nje twara kwa abantu 10,000 why tutabantu 7 gose 6,000 twabantu abange nandi chibesa chichiro seria abantu abataka kwanyora abantu balie benyarete na bakuru chisigino abantu randa aba anga 70% banyora chipasa licho abantu abataka basuyikonyora igore yeli swali likwabo lierega simbo anya kwanyora allocation ya abantu n'abange nabako tebya abantu bawo muba ite Bonchari population tubwate abantu 100,000 abana baguchi school ebali 60,000 gose 30 abana aba 30 university nabari priority nabari chiri bunane a secondary ne polytechnic n'abantu bari nabari chiri bubere gose 3 ine transport muba ite ndiro support serikali akandagira na kwako abantu bako ba comfortable baba satisfied batera ngobo man muchumbu itotare Otaresi. Lakini toka nyore for example kuna majority people usoro. Ari sasa serikali. Erekere weekend wari so bona. Era na wali tabo ligwa maswali because wari sengo be akore bwata mabere. Aba bandi baraseri. Tiga bacha batengo maneli to bwate na neli to bwate mabere. Aganda ka to bwata gake na kutogo tumeka buya. Kare to atumekire buya gatutambuki. Esa kobanga akonyora gake kuwakira. Kwagenda 6 months baka abantu bange kubulika yumo chumbo itakali. Akakwete kaya karingi kagendera abantu boga okonyora bali baro abange gotisa gendo ngera tokorere no genda ndosi hono tuba kwebori shwari ubora yewe twachorete nande mabya bangao baro bali baruro for instance yoro nari ngoro onyancha na korete mirimo yayo abantu bakagoka onyancha waka 5 years yoro akole myaka ebere abantu bafirite obuchumbo bwayo abantu basibirite ngobo mayane omuntu oyo okorire. Yes. Na ekero tukurigireria bono ase abajumba abaiga twakwanira abajumbe buna bono kurase county ya Kisii na boigo county ya Nyamira yatoka chi ekero kurigireria visa kuvinde ngwara buna bono ase chi program echiga empowerment yabo no koletera abantu ebintu biri physical abantu tinga bakorora abantu onye na makara batimoretero onye ne pigipigi boye oyego lakini kwanyorenga gusi omugocha mwatebererigu mwatebungo mubaronganiga obuchibese chinganiga cheru chene ndio chasike ombekirega inkige kogera bado abantu bagenderete ko risk ekera umanyete nga cash nere bwato muchando nande abantu bagenderete ko gukasha bobeso bokego libaga bakoretero no waretero egento no tae gukende umuntu akoretere machine yakogokoya omo raia ende abaigere monyore ebintu biri umanyete nga no napuku getumika for the longest time. Yeah. Yes. One, egento na tebe ase inje bon durange go approach next election. Abantu barange na presidential abako anything. Abaterenge na president abako anything. Egento turakore ase binde bigocha. Egento go chakera ntuna abo tutachoriri kosaba batabwatikende. Tuira nese tutachore binde bunga council of elders. To council of elders chinguru because baba ibara batokaragazi. Abagaka abaikaranza batanga ntende community gete priority neki. An opportunity yogocha yaba no bochumbo chiro atenga kinko bakora. Twanyora ntuli gete listing abantu egete gitakere bakorune. Twakira obisi yayo muchumbe twakira obisi yo MCA. MCA manya bande batete. Ekere president yigo chikocha le team yaye batete omochango people kozi bago prepare for 1 week kose matukatatu. Batekere bocho kocha Bonchari egete mutete to address negiti kiandeke. Nyombe chinji batokonya. Ege tutete neki elindo na bachiko kwana bakwanire ebintu bakoba musa gotiga bachumbe bache muna bono ngende mumurenda injero mugyako kongya ko promise no ne batenga biche bange no musanyo yone torosie polytechnic manyete korosie polytechnic 1+1. Yes. Tebya abantu nga egento na nare kokora neki na ndi go sabantu boka bafire tinga bono tebenga bono mugyako torosi school chito chibabuya abandi bakokokanga mugyako mu mane tungwa school nane turange ne town school jiyo abandi bakatanga school chito chabere improved chimukire kwarere bono kwanyo ale togo tiga bara ibacha ekera bachire batanga ale tuacha ebyombe bibine ko batore chibesa mwate umweru 50 million kwanyo ale byombe birega ebire 10,000 mo wakeza gwisi mwarwa mwanyo ale mwaka ineli bweli lakini bide yachire ko mwachange ruchibe
Chibes. why tutakurigia individual tatebe sahi toko ende wodi kubugia ku wodi abantu babugia ku wodi bare ngo bakorete university barisiko bakarete gashoko bakonini itote kurika abantu bugia ku 100 umwaka uyu bakore bakenda sigete nabatoka tenge kene ibinde program yene takonye for long time lakini ngo achiri busano lero mambira achiri street na kore timwate no shiringi kwarere bon injenge tona tabetiga ba abana inchi karaba tayango chabari bo Kisii County. Una lero no bari nyari bari masaba. No bari nyari bari masaba. Babo yaba nyari bari masaba. Ingi toko bakorera. Tutarabe kitoka ni ikindi. Batanye nebisima batete cy'skuru cyabo ne kitaki. Kituragita cyabo kireme bisima. Kidiriye bisima birorekana mbiro biramoyo. Lakini abananchi usengurwe kirase kirongo cyabari basaba. Batekara bago saba. Aba bago chorire bago fuatia. Urabona ekara president kwa negento tigo jaro kire president lakini lazima ndike media maybe ngo likarana no mete magana magana kuburi wa maswali omo uchumbe nabo hata power yako na CPA yomo president kosaga ndo wishabuka appointment ya magana ari kwasa betaba na bento ago sabete na ga neiri nakige ndo kiriye ikira bana injingo ngitabari banda baito bari ko forum kwari bari ko jaro ko forum mbe muno sana watabire nore ase amangana ye kiama kia Jubilee etimanye tinga gusiae ngusigetore oko chamo asinse moye byama ege tangani nje kusini tete byama to chamo akara tu achire byamo turigereria rengo ite ya monga ikekora to chamo na ndonye no kubwanje yabakine Jubilee asengenjo narore manifesto yabo ninjere go tete ko uchi ko mirimo segende ta ko mirimo usine itutware gwika twebe kamo asengenjo bono yabererite of course ndubwate upayito nande go teba mbiyamo na soko vo tware gwika twamwe kare ya ikiramo upeye kere mna nere chama ya gusiboniga ebe kibya bindamo akare bya kiramo akwane sauti yamo kare bakwane sauti yamo erinde no nabanda abandi baguturigerera ingekena bagusiaba bebangire uno mwaka nyachato bagete bebangire ekere bebangire togende mutu lakini gokwera na magega asengenja abantu batagete batikora gukibaza cha political parties ayo ni nomination ticket na bintu binde eba kwanga asenje byama ne byasara asenje bire byasara nataka gotebiga abantu bambintu bagusi tigato chame byama onye toko sinja go chamba sinjo chinga ngakichere tote tuli matiangi chikora natuligi omukimu gusyago chamo inde forum ya America gete ba bekanira mu biya akora goteba nga ndu gusi matiangi ekara bagusyaba ito tuachiramo because na batware byame binge the end of the day go toteta bachora go teta ko spokesman yito gusi okobo mukwan ili dance kuisiko kwanyora no bakore kyambeke kende muina mura ugana na upa go se Jubilee aya tebanga ki injaga ki umwana bintu gusi Fred Matiangi na yarenta getatu tangane kwanyoro yakara kwana kurano yo kurwa igabone tunganiro metele abantu lyamo leramo ekara to kwani sauti ye na bono twabiri twara barai ba gwikengane inse ye bya magete gose akonyora ngase nchumurai gete na bwato munguso cha saba nanchi kwanyora ngumurai yonde na roro o nero cha wikengereri se yo yonde erinde anyare eliyetariri kwanyora eliyetariri ogenda olitumeka koruba gose ko ega abantu kuri ground abubya bona se diswali none abo abantu betu twarakorera analysis konyora abantu batete kurigie password yabo iliyo go scan password bamanye to cha so muguzi no gote Dr. Fred Matiangi ekira maite yes egende go chibateba neki tiga abantu bari gerikiro mundu gukwana Matiangi bari gire track record ya of course for example for instance muchumbo itono yo achore na upa nerwe ko choro muchumbe kuri chama ya upa digere ligega sio ko ringia ne abakari upa chukura mwa usendiri ko mwakura ne abasinginjo kariga etoko mundu yo asingenjo oyo achaga igakwe bisase Matiangi yaete achiko erinda ete mnabona abantu bari barachoru etarachoriru ita achoru kuruye chama gete gago ikamutu ari atenga bona mwaki nginoyo utume kiroyo etire kwa hiyo gago ikalio change mai yote yanga cha mwaki ngino bono ngo chikori tukasene koligere gito teko sembia abantu baitoiga musio nyore tare gukwana Matiangi tutete chugaka abantu bite tote password yeto onde bwazi je Matiangi nacha ko address yege ndongo kora neke indi ndari turanyari don't you think nga yene ngana nande rachikoreta erabe buna ne red flag ekiagera bono turi gochukomanya engondi nereri turi gochukomanya banda to komanya muntu muya
turi kuma ya muntu muya no yokarumo especially bali baguchigota buna first timers one tugoche first time urabona bako media kariye wakora yoko se no turakora yoka abantu barumete neki musibatiori kaya akorete mirimo usimirimo ya na kire CV ya na kire oyo gota kuburi chikura ari agukora ugoro ndomo manyete nimaete for example nga nimaete ogega nimaete maragi nimaete omuongo abantu abakira umuntu araegwa nakiara akorangana ne abataraire gose ne botete kuburi kiara akora na atumie ya matiangi onyaga kuguru kanyarebe kago chigotokonya etogotora umunga okurwa tomate iwaki noyo yes kwegure ndiri tugatora ngase nginjari mutwari mabono I'm sorry to say abantu mbaro betaganiri mutu basenje bagwete matiangi ngotari erine bebeke committee mutwaria kare bebekire baragana bara bachikwa guchi ticket ko batayite ari suri chipati mrabona for example kwendere egete gukoroku grassroots nomination mokore nomination ekoro free and fair yes abantu baitu tomako educating choro muntu na kwana matiangi boni ga matiangi tetata ke irikora ligusi spirit ya sera saba ndo matiangi bagoto kro muntu na mate matiangi ono romo ka muntu bacho kana matiangi gas ora kore gas mena matiangi matiangi abarai abajumbe gocha kro mu MC abajumbe onye na abagavana the same umugavana bora atake kwebisa ase njo kwa nyore pressure gete kuri sai digetenga rero gwate ba matiangi mami gwate bakarati gake tigatoro mugabana turachore naki ne bara tumetaga ko beki gabana na bako gabana because ni chukura to gwakira kura kara ko chukwenda taberti gotenga ngebe sangu akire kura tigatoro mugabana ura gwakira bagusi otageta bagusi bonse wanje tabantu bonse bakore bintu byonse equally bura bantu bori ngakuru bonchari abantu baito bare county barenga elisti tubura bona nabo ya muntu getenga ki akaro ko ari account yae no meta banjari bare kwa kore account bare ngaba kure replacement bare ngaba kore bare ngaba retire bare ngaba mentiru kwanyora tabwati no ene no inga ki ngeko ngeko tutakere bintu bine bitwa byaba open to manyanga ga kino ni tutori ni kiri ngese binde bitoko kora toko genda so chumbe itanya mira ebe kisi ya senkuru muntu tachi umwere nganje none na matiangi ari na kiro muntu matiangi naye matiangi ninje tigakotege ndeke ngao tigakotege nkiago kwa nabantu gose kurumage gangi akorera abantu atige gutumika ile tari matiangi ndomo manyete kiro muntu matiangi tachi kwa nganere password yao one ngente tuti kuboja abantu matiangi ndomo mate karata tainge ndeke ngao ekarato ara sire ngente tulinge kairu muntu atomwe matiangi na bakorimiro kwaraje ebyama bura bone bisu ko for example Mount Kenya ngokwanira sengenje naraberi kurusira abantu ba Mount Kenya yes ekyameke ya Jubilee ko gateba mbatagete matiangi babwata bachumbe mwata 33 sai bari in service nane kya wakiri kyarara tiroborai ekare kyarara tiroborai bari gere iringa intubona bakushikora cyite kire 1 million nane for instance chige 1 million chikora cyage tukizi around 600 something na mira 300 to comment chikora babona abantu chikora dira abantu civic education abantu babwate chikura tokore mass registration abantu babwate chikura kana babwate chikura atwaka chikura cyito chinyinge tobeka bari diaspora bari wapi na wapi hera bachireka na 1 million ibere akare chikireo omuntu na arisi ko gaiga okoira koboko ukoruku wada chikura 4 million Jubilee kurusobo baby la sagwa bara chira ku million 3 echire block to kumika ndona kona korra mikerenga matia gutene na Jubilee akorereki teba matia ya saso enyombe yumbi ya marono yoito akara go chigocha karibo iko yago chikomanya ngusi yagocha of course state house yakomanya lakini abantu abange bagumufirira no mugusi totike ko tebere byamenga wono chire kyamba getari yeito ekyamba for example mundu ore Kenya okode siasa kumbwa chamba edete yokorobo president ya last for long matiagi na chaire upa kewike kire ni kyamba kingage upa paketi gosoka patinga ya soko sa alliance nga umugano mungao ikati ganra rigina kitoko beka matiagi ebyamba rabutora arosyo umugano onda umonene go chikubwatana nebi abe korume erinde akonya aba Kenya because bone kala kirege ni Kenya neki akikaje kurusiwa etente na ndete na nekero tugukora mushimiwa nekibono turanyare kwene kibuna abaraya baiga maene ekero bakogororwa bategereire na boigo ngutwara bare omoyori gosenko babare willing gotegerere birero byaba menyi bechinsemo ono byamura series wali na tate ombori gosenko woli kwali mbodi nya sago tangana ono nsenta gatega murayonde bwese yachorekero yango sabasikwe etekangani ngendo ya kabere herazi kabantu bamachorete egento bune kekere interview bune ye koru yes abere digo kocha
n'abantu riba bwate opinion ngao atari nere bamutenga kimwishimira bono gukwane binde byasokirisa karotebe ikininkorete kya buruga ni kuregira odingange kolire ekere yabeire go erinde banje kogororu ekere bagorairu bakorera abana injabi ekere omonto agokogorora arumbia gwetari otari gokogorora ekere kwagoreiru omonto oyo oremeremo anja agororu eira naburi obisi yae ngaki aya ari korugo gyakumu abantu njote babu gyakumu bareke bo kyaba ngikike kwara sei nerio giri gota natware problem kwanyora abantu bande timu rero rachore erete umuchumbe gosomwe MCA problem ebakugwa kimuna batakete babwato inje bate digote abaga kigente kiti sabwe community erinde kare turu muchumbe erite gosomwe MCA erite kwara rebon ngo kwemeremo aya bategenge kinde gasi kitwana gukwana abantu bari sikaye barabanga gwetani oyo amoire gasi na ande kare ba bere question ebe kero obolimo kila bache batebe ngo obo maye nobo igenti twakorere neke na neke tugukora na ekero abaraye yatokire nga ngutwara bari mbali gotene nase umuntu oranyare kubaikira neki umu abamenyi oyo buno mwakikura neki aranyare gwikira umurayoye abaraye abange babonchari tari ne babonchari yes abaraye abange esimi eri yakori gichukure ko ba on lakini richukura nyorere kero egusira na kitoko bakonya bone gento kokonya abantu abe gento kote abantu baitu etoko chakuira na masinani tonge kote abantu baitu ngaki abantu amturi ko baikera obisi cyabo kwagenda kwate nga yaya tuyigure bari ke noti za bari kapake noti buku ya machikwara kwanye gento bachakere bari kulika bado kende kyabera address no nekemo bone toko tabaga etoko basabira nyasaba konye togo ikenga kiende turi omonto oturanyare goikera orakere simi arumbi yore ekintu gete kyabeire akote yekirinya hare ositinko jaro sinare borakone but mbatinga tegege nate abagore okubuguri simi kose ko goikera omuchumbe ne bataho gokonyera ko gwate matches abo ke simi general hospital yitoga level 6 ate abo murire ore naro kurmarani otwarire critical condition monkonyere ambulance ase injebe guno omuchumbe nabago active wangu lakini inje layman ndama itikende kosomo ndo lisabu mali kitambo njenga kesi mebo koliguga kwa problem igomole gotote abantu baito igaba chumbe baite bape wasi bayigole chisimi chigoro bunenga kieti campaign chigoro bunenga kieti campaign tuwa tayime chano yito because babwete gocha gotosabu ne ground mbale batari gotare ground ground mbali gotara akara batari gotare ground abana inji ina ere korukunga abuno koligerereka ki omonto oyo kwachira mugondo kwa condisere mugondo osibeke bituma to bitara ose biko sareka igomono ntuba tutigirengera oni paka tuhasalikire akamangana yache ko wapenchi constituency tora gusiye na Kenya yagara paka bondi gasiasa imugete igoro ukachikura mambi chirase njo muntu bayirengera undi si muzuri mbe mono kwanero mwanjo murigerere asitageke muto basoka biamono abantu baito bagusi na Kenya na bali baisiko ya Kenya ko atembia mana soko liri gatembe TV yaito yoko reto muchadaro yo nanje no konyarekana mwarigere iri mono nari mufore gende exide erinde batorangere tya educate abantu baitaje stoko nyara kabere ase constituency ane ya Bonchari na Kisii County abantu baito babwate chukura kana babwate chukura jeguno obwoga no nyanko baegerera ende ground musara tindikoli timbu atikende wata chikora chisaine moto arumwe shimbugo ko kuchose bwoboge akonye wodi yabo gyakumu moto araba chumbe ko Rubonchari ara konye omonchari ohofil ekero kyo monchari na batari ko Rubonchari rende na batari ko Rubonchari abana inje baminto ali asore choro mu chumbo yo rakoremeremo ekari wa choro mu chumbo gokoremeremo ona bono gwani bande mu chumbe kibaga ne musani one ari nga campaign go bokora ugochara abana injo tebanga rero nekembwate chora abantu bari barakoremerwa n'abantu genda chore president yarakore n'abantu emirimo chore gabane yakore n'abantu emirimo erinde gusiye itemese na Kenya itemese ekare yamesire yesache bwangu ayira abantu bayi ekero tubona gukora ibintu iga tokora no Yesu anga gocha twadiga abantu baite bagosumbuka komenta mono mambine sabatonjiro muntu gwe kanisa maybe bali nakwana bobe nabagachi aserikali ya Yesu ingano basema nitwarenge tokonye egesa kugito gya Kenya na gusiye ito na Bonchari ito erinde kisukuru cheito chiwenera kare cha weneire abantu barusi ko Nairobi bale tabana Bonchari bale tabana bugyaku na intsabe braudinga twa kodire gentekia wanongo basaba moche moimoke ekare mokoranga ruchi barasa so mugambi
moche motegerere ngikere ground erinde tokonya abantu baito turuo bagambi baito aba assistant chief na aba chief na aba tureti erinde kare kiabere igo nona abachumba abachori na bararenge kene ground imekwamba mbia muno sana mheshimiwa kero kendo mwancho murigere na bore bolinga ninki kyagera mbonjari na agiko twarenge kurigereria ase chinse mochonse nonye kwigwete ngosingereire bonjari nigakubolinga ase abarai temo kuikera abarai na boigo kubagorora ekero bachire bobe uyu ni gare omheshimiwa Joseph Obwoke kurwa ase wodiri ya bogia kumu imeye constituency ya bonjari county ne ya Kisii nekero ngokora ndocho mugaga amatembeche ole temano video takurupo machoge jeria Kerubo, Rogers Nyariki, Surambaya Rosafi, Bonventure Movisa, Emmanuel Mwaga, no pare ime yomorobero na sense moyende ndoche oyigo kweroka nga lili ega watabanga matiangi ebweka rora uno kwali kelete yo lili mwancho omorigereria igo anosi aso igweterio kiri gakuru ase chinga kichabono nigo nkoira ega kesana ukwaligania ase omoroberio okubwatia moroberio rachi kubwatia oyo o Friday Express ko mwancho omorigereria tobasa gosuke kyagera Getembe TV no ekenga kya mwamugusi bali bane kya kwanyole chibichana malio kia sinchira engikerano na baire na irembia mono mwancho murigiria otware weekend erengia na boigo ekero gukora ritkoria ore juma onyaro kurigiria ali wakorera na monekero mwaka oyiga oikire gatinkurukwa Matilda Obaiwa na koro ase studio ya kabere bana base ratemo mheshimiwa karibu tena na ndili ndio tunyare gusanga ndio wana sana nere dientai ya ndio wana sana wale njimbato wale maswali lakini rende twani Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha